Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by New Guinea Table Birds. Em i healthy moa long ol narapela. Gutnait nau, dispela em i National EMTV News long Tok Pisin. Prime Minister bilong Australia, Malcolm Turnbull, bai i kamap long Mosbi nau nait long tupela de raun bilong en. Turnbull i tok pinis olsem dispela raun bilong em bai i lukluk moa long wok bisnis, security, groim ekonomi na education long Papua New Guinea. I gat wanpela singaut nau i go aut long husat ol lain i holim ol special agriculture business lease long givim ol dispela lease bilong ol i go long Lands Department. Dispela singaut i kam long minista na tu acting secretary bilong Lands. Dispela singaut i bihainim disisen bilong gavman long kenselim olgeta ol SABL long kantri. PNG National Party i tok moa stori long tru tru sindaun bilong moni bilong kantri i mas kamaut long maus bilong gavman. Tete 54pela long ol registered candidate bilong PNG NP i bung long Mosbi long paitim tok long ol hevi bilong kantri. Police Union i givim strongpela bekim long kampani husat i tok ol i givim wanpela mun long ol polis manmeri na ol famili bilong ol i lusim ol nupela haus long Bomana Barracks. President bilong Police Union, Lowa Tambua, i tok department bai no inap harim tok bilong dispela kampani, long wanem, dinau we em i gat wantaim gavman, em gavman yet i mas stretim, long wanem, em i wanpela project bilong gavman. Na long sports news, ol Pukpuks i opim pinis HSBC Hong Kong Sevens pilai wantaim strongpela 26-21 win long daunim Uruguay. Wesley Valley i skorim tupela trai na Arthur Clement na Hensley Peter i skorim wan wan ol arapela trai. Em tasol news long Tok Pisin, gutnait. Tok Pisin News Headlines proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.